los ntsib nej na. Nyob zoo kuv ib co me niam tsev, kuv hais rau nej tias peb ua ib sim neej nyob, tej laus piv txoj lus tias ib tsev nplej ces muaj peb lub npluag, peb ua ib tug hluas nkauj nyob yuav tsum muaj peb tug hluas. Kuv hais rau nej hais tias tsis hais nej los yog hais kuv li, peb mus ua neej cas peb twb muaj ib tug hluas nraug uas nyob rawv rau hauv peb lub siab ib sim neej tsis qhia rau leej twg. Koj mus ua lub neej zoo lawm los koj nco nws npaum li ntawd, koj mus ua lub neej tsis zoo es koj txawm rov los lawm los koj nco nws npaum li ntawd. Txawm muaj phooj ywg coob npaum li cas los yeej tsis qhia rau leej twg li, ua neej los tsis qhia neeg, ua dab lawm los xyov puas qhia thiab. Muab nws zais kiag rau yus lub siab, nco nws ib leeg mus ib sim neej, koj txoj kev mej lwj siab ces lwj siab npaum li cas koj nco nws npaum li ntawd. Twb tsis paub tias nws lub neej nyob hauv vaj hauv tsev es nrov li niab los zoo zoo siab li, tiam sis niaj hnub muab nws nco hais tias nws yog yus tus qub hluas nraug. Yog lam muaj txoj hmoo los yog tias yus lam txawj tig es yus muab tig kiag los nyob ua ke seb zoo li cas. Tiam sis qhov no kuv hais rau nej tias tsuas yog peb lam xav xwb na. Xyov yus yuav tau los yuav tau yus puas zoo li yus xav thiab. Xyov nws puas zoo li yus xav thiab es peb txhob muab cia siab loj loj thiab yom. Qhov kev cia siab no ces peb tsuas lam muab cia siab tias nco rawv tias nws yeej yog yus ib tug qub hluas nraug. Es yus mus ua lub neej tsis zoo yus yuav txaj muag nws los tej thaum nws twb hlub hlub yus thiab, tej thaum nws twb nyo nyo yus thiab, nws twb tsis nco yus lawm. Tej thaum nws twb xav tias twb yog tsis yuav yus, yog yuav yus ntshe hnub no yus lub neej tawg ces ntshe twb yog nws lub lawm. Tiam sis txhob tu siab os cov me niam tsev thiab cov viv ncaus. Kuv hais rau nej tias yog tus uas hlub yus ces txawm nws lub neej zoo zoo los nws yeej hlub yus, tu siab hais tias yus lub neej tawg es zoo ib yam nws lub tawm lawm thiab. Txawm tias nws hais tsis los ib lo lus qhia rau yus los tej thaum hauv nws lub siab yeej muaj rawv. Tus tsis hlub yus ces yus txawm tsis tau los tsuas yus lam nco nws xwb, yus hlub nws yus nco xwb. Tej thaum nws twb xav tias twb yog tsis yuav yus, yog yuav yus es yus lub neej tawm ces yog nws lub tawm lawm. Nws kuj ua yus tsaug ntau kawg qhov uas tias nws tsis yuav yus. Los peb txhob tu siab vim rau qhov tias peb txoj hmoo kab tab los li ntawd lawm ces peb mam li nrhiav tau tej tus txawm tsis zoo tus qub los xwb peem tsuas yog muaj ib lub taub hau txiv nyob ntawd xwb. Yog tias xav kom koj yuav tau ib tug txiv es zoo li tus qub, kuv yuav tau ib tug txiv zoo li tus qub, koj yuav ib tug poj niam zoo li tus qub ces qhov no nws tsis muaj lawm. Tsuas yog yus ib tug yus yuav puag thaum ub thiaj li zoo li ntawd xwb. Yus txawm mus yuav cuaj tus kaum tus los ntsej muag nws txawv, lub siab txawm zoo dua lawm los ces nqaij daim tawv nws twb txawv. Txawm yog hlub yus dua li los hais lus twb txawv. Yog vim li cas kuv ho hais tias hlub yus dua hais lus ho txawv? Tus neeg hlub yus nws hais lus txawv, tus neeg tsis hlub yus nws hais lus txawv. Tiam sis txhob tu siab cov me niam tsev, peb lub neej poj nrauj poj ntsuam nyob rau ntiaj teb no nws tsis yog koj thiab tsis yog kuv xwb. Yawg nrauj yawg ntsuam tsis yog koj tsis yog kuv xwb, yeej muaj coob coob leej ntau tus me niam tsev. Tus mus muaj me tub me nyuam los kuj muaj, tus tsis tau muaj los kuj muaj. Muaj qee leej niam txiv twb muaj me tub me nyab tag, muaj ntxhais muaj vauv tag, los laus taub hau twb yuav nkag rau av lawm los tseem sib nrauj quj qeeg. Kuv hais rau nej hais tias txhob muab xav ntau thiab muab xam rau lub teb lub chaw thiab es peb thiaj li ua tau neej. Yog tias peb tsis muab xav rau lub teb lub chaw es peb muab xav rau peb tus kheej xwb tu siab tshaj plaws cov me niam tsev.